My spirit remains among you. Do not fear." Haggai chapter 2, verse 5. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Focus on God was written by Karen Huang and read by Joyce Dinkins. Haggai chapter 2, verses 1 through 9. On the 21st day of the 7th month, the word of the Lord came through the prophet Haggai. "Speak to Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, to Joshua, son of Jozadak, the high priest, and to the remnant of the people. Ask them, 'Who of you is left who saw this house in its former glory? How does it look to you now? Does it not seem to you like nothing? But now be strong, Zerubbabel, declares the Lord. Be strong, Joshua, son of Jozadak, the high priest. Be strong, all you people of the land, declares the Lord, and work. For I am with you, declares the Lord Almighty. This is what I covenanted with you when you came out of Egypt, and my spirit remains among you. Do not fear.' This is what the Lord Almighty says. In a little while I will once more shake the heavens and the earth, the sea and the dry land. I will shake all nations, and what is desired by all nations will come, and I will fill this house with glory, says the Lord Almighty. The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord Almighty. The glory of this present house will be greater than the glory of the former house, says the Lord Almighty. And in this place I will grant peace, declares the Lord Almighty." Focus on God, written by Karen Huang. At least he passed, Jess thought, holding the test paper. He'd been helping his son with math, but with house chores and extra work from his boss lately, studying together had been tough. Discouraged, Jess thought of his wife, who'd passed away. "Lisa, you'd know what to do. I'm not as good a keeper of the home as you were." On a bigger scale, such discouragement may well have been what Zerubbabel felt. The governor of Judah had been called by God to lead the Israelites in rebuilding the temple after captivity in Babylon. When they'd laid the foundation, many who had seen the former temple wept aloud. The memory of Solomon's glorious temple lingered again now as construction of a smaller structure resumed. "Ours isn't as good," everyone, including Zerubbabel, must have thought. "But now be strong, Zerubbabel," God said in Haggai chapter 2, as he did to all involved. "I am with you. My spirit remains among you. Do not fear." Zerubbabel could take heart in God's guiding presence, bound by his covenant with them. Also, the glory of this present house will be greater, pointing to when Jesus himself would visit the temple. We may feel discouraged in a task God calls us to do, comparing our results with those of another season. Let's focus on his plan for this season, because the work and its purpose are his, not our own. Let's pray. Father, when discouragement weighs us down, remind us that your Spirit is with us and your purposes never fail. Help us to trust that the work you've begun in us will bring glory to you in ways we may not yet see. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What task has God given you? How can you focus on Him while carrying it out? A retoktang a kmal meketeketang, el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a parents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub me a lengar er a skuul, e ng sebechel mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music, e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel e cherd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod e mla mo mesaul me ng mo cherd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek, me mo diak el sal sebechel ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel kar. Kmal ungil tekoi a music a dungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngar er a klengit el reng, e cheliseksik a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek, me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel ngar er ngii a letemellii el omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei, me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Notice regarding land known as Uelbedel, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 032R17, as shown on cadastral plat number 032R00. Notice is hereby given that the children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Yasko Rudimch who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than February 13, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngklel a Uelbedel el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 032R17. A subed a mo er a buai el kmo a children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, a mla rullii a ongtil me moltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a ngelekel a Yasko Rudimch el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a February 13, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from February 2nd. Then mark your calendars for Thursday, February 5th, with pickup available from 2 p.m. on. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only, or for your convenience, you can text or call 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on February 5th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting February 2nd. Call 587-1289 or 587-5070, or text call 778-5156. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, with cadastral lot number 154R19. Notice is hereby given that Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Beliliou er a Teliu. A subed a mo er a buai el kmo a Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, me a Luil Clan, represented by Marissa Martin, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each SUV and two each flatbed truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after February 11th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016. Email, charnels@palaugov.org. This is 100% funded by NTWN CIP Admin 2025. Invitation for bid number IFB 08-26. Public notice is January 28th, 2026 to February 11th, 2026. Bidding period is February 12th, 2026 to February 27th, 2026. Opening date will be March 2nd, 2026. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on February 27th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a oltobed er ngii a Lau Isidoro Ilemlong, Rengul er a Mecheuang William Ngiraikelau, me a Willy Iramk, el mesubed er a kemeldilel a Rechirikl Ngiraues Rengulbai, el mla mo smecher. E mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo February 5, 2026 el Thursday, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai. El mo sueleb e tuobed el mo er a blil a ochellel er a Mesiuet Rengulbai, er a Imeong er a Ngeremlengui, me ng mengai a dui e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a bab el daob, Oreor me a eou el daob, el kmo mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a le uaisei e ng Ngcheangel e aki mesubed er kau el Ruchelmiich Remoket Markub me a Bechab Hans Takabo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e aki mesubed er a Uingerchetei Matias Erbai, Hans Ngiratereked me a rengelekel a Ngetiungel Ngiratereked, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Choll e aki mesubed er kau el Olabeluu James Miwata Elidechedong me a Ngirachesebres Brani Salvador, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau e aki mesubed er kau el Arrengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Iakuchil er a Daudelil Renguul me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Sisinia Ngiraikelau me a Rosania Abia, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Obak Lubirikl Ilong Udui, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Mary Iramk me a Ngetuberai Iramk me a Delutk, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rengulbai er a Mesiuet Rengulbai, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngisel a Eos Yamasaki, rengelekel a Teruko Kingia, rengelekel a Sikiang Becheselchad, rengelekel a Ilemlong Tkebui, rengelekel a Ngiralmau Tkebui, rengelekel a Medal Iual Markub, rengelekel a Ilebrang Ngirongotel er a Lilian N. Marsil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Douglas Markub, Adelbeluu me a Deraisau er a Ked, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirutelchii Emi Uomad, mosubed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngatpang e aki mesubed er kau el Losii Iaoch, Teuai Ilemlong, Tarmau a Ngiramos, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Mesioch el mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Taurengel, Otobed, me a Rubiang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Imeliik e aki mesubed er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ariong Ngiratmab, rengelekel a Kaoru Rengulbai, Dirrengeldechel Dekorang Ngireblekuu, me a Uchermerekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Melachelbeluu Besechel Kiuluul, rengelekel a Ngesenges Nakamura, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Uodelchad Ulai Teltull, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a Omecheroll Simer, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ngak el Lau Isidoro Ilemlong a mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai e aki mesubed er a rengelekel a Iaskol Bal, Risaor Irei, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rengsuul Rengiil me a Brengs a Ngirmeriil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor, e aki mesubed er a Iechadribukel Kione Isechal, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dorin Onglungul, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rita Mesubed, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Paul Ueki me a rebebil er ngii e mei me dekaingeseu. Doctor Ulai Otobed, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ibuch Malsol, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngirongor Ricky Mechol, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Rou Batiai Ksano Ialap, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Lau Isidoro Ilemelong, a mesubed er kau el Rengul er a Berem Oiterong er a Bong, me a Robert Tiek Sano Ialab, mosubed er a rokui el chad me a rengalek er a Selan, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, diak bo lemekngit a rengrir, e a bo lsebechemiu el mei e dechelim e dekaingeseu. Dirrek el kmal betok a chelsang me a secher me a bo lak el sebechemiu, el mei e kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Lau Isidoro Ilemelong. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rengul er a Berem Oiterong Meresbang, me a ruchellel er a Lau Isidoro Ilemelong, me a Clarence Ksano, el mesubed er a rechedad me a rengalek er a Selau, el ngar er a Babeldaob, Oreor, Beliliou, me a Ngeaur, el kmo a Rechirikl el Ngiraues Rengulbai a mlo smecher er se er a January 15, 2026. E a kemeldilel a mo terkeklel el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, February 5, 2026. A kemeldilel ngka el rubak a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a 9:30 er a tutau, e mengemeldiil el mo sueleb e tobed el mo tuab er a blil a ochellel er a Mesiuet Rengulbai er a Imeong er a Ngeremlengui e mo er a ked. Me a le uaisei a Ngerchelong a ki mesubed er kau el Rubas Subedeang Ubedei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Choll e ak mesubed er kau el James Miwata Chelidechedong, me a Ngiraesebres Brani Salvador, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau ak mesubed er a rengelekel a Iakuchil er a Daudelil me a rebebil er ngii, Jani Tudong, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Tonaiau Kei Ngiraikelau, me a Miako Kinsiro Klulubak, mei me dekaingeseu. Ngeremlengui ak mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong er a Mengesau Franz, Rechemang Franz, rengelekel a Skalsol Ngiriou, rengelekel a Amboi Franz, rengelekel a Idesmang Rechemang er a Dilbedul Laverne Mereb, e mesubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ngiltii Idesmang, me a rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a Ireng Malsol, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu, rengelekel a Ngirboketereng Mereb, rengelekel a Tumakreng Tamtereng, me kau el Obak Lubirikl Ilong Olkeriil Udui, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Ngiselachios Rengiil, me a rengelekel a mle Lau Ilemelong Tkebui, er a Lau Isidoro Ilemelong, mosubed er a rudam me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel Iram Ketkebui, rengelekel a Ngiralmau Tkebui, rengelekel a Rengulbai me Meriaur, me a rengelekel a Ngeruudes Ngiraikelau Beouch. E ngak el Rengul er a Berem Oiterong Meresbang a mesubed er kau el Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a ruchelem me a rebebil er kau e mei me dengesukak. Ak dirrek el mesubed er kau el Ngirutelchii Emiuo Mad, me a Ngirngesis Mad, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngatpang e ak mesubed er a rengelekel a mle Dirrebab el Blai el Isau el Mesiochel, er a Amania Mesiochel, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aimeliik e aki mesubed er a rengelekel a Tkedeluk el Mongami er a Debedebek Mongami, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Melekeok e ak mesubed er kau el Ngetibuch el Uchel Mekreos, mosubed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai e ak mesubed er kau el Rudechor Tkoel, rengelekel a Iasko Lebal, Dilrisong Iosko Renguul, rengelekel a Kauit el Toech, me a Ling Darwin Aiskei, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor e ak mesubed er a rengelekel a Ucheliei Toribiong, a Johnson Toribiong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a Robert Tiekisano Ialap, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, rengelekel a Dirraklai Kosiba er a Esther Kosiba, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a Dilmelachel Rose Mesubed, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedek ngak el Rengul er a Berem Oiterong Meresbang, a mo er a Iechad er a Chemai Eliaiob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Beliliou e ak mesubed er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngiruios, er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Remeliik er a Chedorkoroi Bostor Remeliik, mosubed er a rengelekel a Noboru Remeliik, me a Haruo Remeliik, e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chedorkoroi Jacinto Isechal, rengelekel a Martin Isechal, rengelekel a Telial Oli Desiar, rengelekel a Smau Susong, rengelekel a Sako Nangata, rengelekel a Ngched Ngirachelbaed, rengelekel a Dirraitong Meresbang, me a rengelekel a Dirminrang Williams, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Ngeaur e ak mesubed er a rengelekel a Thomas Orrenges, er a Benito Orrenges, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Kesiil Kaiich, mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengrir, e a bo lsebechemiu e mei me dechelim e dekaingeseu el er a Thursday, February 5, 2026, e de mesmechii ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Dirrek el kmal betok a chelsang me a secher me a bo lak el sebechemiu el mei e kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain, Rengul er a Berem Oiterong Meresbang. Osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Ngiraklang Chance Kebong, Kabenor Emais Robert, Richididrong James Mengeolt, me a Edelngod Bungelok Tebelak, el mesubed er a rebek el mechas me a rukdemaol me a rebek el chedemam er a kebliil er a Klang, el kmo ta er kid er a Rechirikl el Ngiraues Rengulbai a mlo smecher me a kemeldiil a mo er ngii er a February 5, 2026, el Thursday, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai, el di mengemeldiil el mo sueleb e tobed el mo er a blil a ochellel er a Mesiu a Rengulbai me mengai a dui e muchel er a ked. Me a le uaisei e kemam el teua el rubak a olengit a ngeso er kemiu el dekauchad er a kebliil er a Klang me mei mngesukemam er tia el chelebuul er a kemeldilel a ta er kid er a Rechirikl el Ngiraues Rengulbai. Kom kmal mesulang e Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiraklang Jan Biskebong, er a kebliil er a Klang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabayama, Bedul Mers Arurang, Sri Dario Rengulbai, me a Constantino Ngiraked, el kirel a kemeldilel a Rechirikl Ngiraues Rengulbai. Bla mo ulterekokl el mo er ngii er a February 5, 2026, el Thursday, el di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel el mo sueleb, e tuobed el mo er a Ngeremlengui e di mo outab er a blai er a Telau, er a blil a ochellel er a Mesiuat Rengulbai, e ng mengai a dui e mo medakl. Me aki mesubed er a rechedemam me a rengelekam er aika el beluu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid el mechar a kemanget el ulengull. A ochellel e ng ngar er ngii a Teching Its Ubedei Tino Kloulechad, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Truich Harper Skang, Iechad er a Ding Abraham Osima, Sadao Riungel, mosubed er a rechedad er Oilang e mei me dekaingeseu. Ngerchelong a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak el Bares Edesomel Rengiil, Ngardmau a Ribuk er a Ked, Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Temengil. Ngeremlengui e aki mesubed er a Iechad er Metengel Jesse Moded, rengelekel a Skebong, rengelekel a Etpison, er a Dirmelong Ebil Orukem, me a Edelngod Bukelong Tebelak, rengelekel a Sau, rengelekel a Becheselchad el Herson Soaladaob, me a Darlene Tmatk, Kabenor el Uchelbil Francisca Remengesau, me a Patricia Franz. Ngatpang e ng ngar er ngii a rengelekel a Ngiradilubech Dolores me a Ngederong, me a Siles Ngiraremiang, rengelekel a Arurang, Timul, Iterong, Ochob, Dilechol, Butelbai, me a Imedechong. Aimeliik e ng mesubed er a rengelekel Oeaol, Espangel, Ngesenges Nakamura, me a Ngiratrang Kiota. Airai e ng ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Ebil er a Debkar el Etei Tiob, Erdialul Alons Kiota, Dililong Urdang, Rebechall Takeo Ngirmekur, Mal Lemiotok Hirao, Dirremeu Anne Marie Ediau, Dirrasil Erminia Ngirkiklang, mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor e ng ngar er ngii a Tmiko Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, rengelekel a Tomoichi me a Sbesungel Joe Rengechel. Kom kmal mesulang, sain Rubeang Hiromi Nabeyama. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 154R21. Notice is hereby given that Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the lineage who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 154R21. A subed a mo er a buai el kmo a Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, me a Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, a mla rullii a ongtir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Mabuhay Palau! Your next adventure awaits as Philippine Airlines now flies direct from Palau to Manila. Experience the hustle and bustle of the Philippine city life right in the heart of Manila. Your next getaway now awaits. Flights take off this March 29th, 2026. Enjoy heartfelt service with our signature care that comes from the heart. Book your flights now at philippineairlines.com. Subed er a kodall er a Koreti Milong. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Hokkons Baules, Ngirchetet Norbert Yano, Uchel Felix Minor, Mudelong Salvador Telames, Roman Yano, Remerang Charlie Kenti, el mesubed er a rokui el dekauchad el kmo a betik er a rengud el Koreti Milong el ngelekel a Ngirngeruangel Milong a mlo smecher er se er a January 1st, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, February 6, 2026, el di mo er ngii er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam me aki mkaukebliil er aika el bek el beluu el kirel tia el kemeldiil. Me a kot e a Oreor, e a tokubets el sbedam a mo er a Ibedul me a Bilung Gloria Gibbons er a blai er a Idid. Mosubed er a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Rechiungel me a Ebil Rechiungel, mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a rechedemam er a Siau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rechedemam er a blai er a Ibai, mei me dechachelim. A rechedemam er a Ngermengiau, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A rechedemam er a Ngeribkal, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim. Rechedemam er a Omrekongel, mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedel a Ngirchetet Norbert Yano a mo er a rengalek er a Metuker, e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me a Ebil er a Techubel Ellen Eungel, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, er a rengelekel a Silves Alons, rengelekel a Losii Ulengchong, me a rengelekel a Techekii Ise, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Medalarak, er a Rengiil Medalarak, me a Doctor Isau Mekoll, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngiracheluolu er a Sabet Bears, Ngirametuker Milan Isaac, Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmangaisang, er a Lili Uludong, me a rengelekel a Ikiasang Teltull, er a Uodelchad Ulai Teltull, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirchetet Ngiraues, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A rengelekel a Dirraidid, er a Mudelong Salvador Tellames, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Barbarang, er a Ngirchetet Norbert Yano, Tmiku Grace Yano, Roman Yano, me a rengelekel a mle Tmiku Katarina Katosang, er a Mario Katosang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Tmiku Emang, er a Monica Irikl, Remerang Charlie Kenti, Minister Stephen Victor, Michael Temael, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirchetet Ngirngeruangel, er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rengelekel a mle Ngirchetet Akiwo, me a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair Lucy Orrukem, Vivian Ulengchong Rivera Adelbai, Isebong Rivera Kual, Ngeriam Ringang, Kiku Brel Kiota, me a Motol Brel Andres, mosubed er a rebek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Boisek, er a Sela Sakuma, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Mirair Ngesengaol, er a Delegate Elender Ngirameketii, me a Wanda N. Timarong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Techereng Baules, er a Senate President Hokkons Baules, me a Diluang Emeraech Baules, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Rekoi, er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, me a Ini, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Aderkeroi, er a Melin, me a Uri Aderkeroi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Delbirt, aki olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A rengelekel a Humie Gibbons, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Carlos me a Delicia, me mkasbesubed e mei me dechachelim. A rengelekel a Techou Olkeriil, er a Irene Olkeriil, me a Uri Olkeriil Ubedei, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Dirrainglai, er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Orrenges, er a Benito Orrenges, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim. Ngerchelong, e ng sbadel a rechedemam er a blai er a Ukall, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngaraard, e ng sbadel a rengalek er a Ongelakel er a Chol, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, e ng sbadel a rechedemam er a Ongerool, mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ngiradilubech Tamir Mengsau Junior, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aimeliik, e ng sbadel a rechedemam er a Uchelkiukl, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngchesar, e ng sbadel a rechedemam er a Ibelluu, mei me dechachelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a rechedemam er a Ngetechab, mei me dekaingeseu. A rechedemam er a Ngerdelolk, mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rechedemam er a Medaliual, er a Omisaol, er a Ngeskesuk, mei me dechachelim e dekaingeseu. Mada kom kmal mesulang, e aki kmal mengiil er kemiu, a rechedemam, me a rebebil er kemam, mei me dechachelim er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Koreti Milong, el di mo er ngii er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai, er a Friday, February 6, 2026. A Rubak el Dios lolemolem el obengked, el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiraitei Norbert Yano. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victor M. Yano, Obechad Yosiyuki Sungino, Ulengchong Scott Yano, Madrabeluu Satoru Adachi, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Adelbai er a Ureor Bernard Ngiraibai, Ubai Matthew Rudimch, Umedib Gerald Remoket, Ngirailals Sixtus Belloi, me a Rechetuker Jay Watanabe, el mesubed e ouchais er a rokui el chederir er a secherel me a kemeldilel a ta er kid e ngeleked er a Koreti Milong, el ngelekel a Ucheriang. Ngika el ngeleked a mla mo smecher me a bedengel a ngar er a Palau Mortuary, e mla mo terrekokl el mo tuobed er a February 6, 2026, er a 6:30 A.M., el mo er a Sacred Heart Church, e mo omengemeldiil er a Santos Borja Funeral Home, el mo 12:30 P.M., e mo churaked er a Beongel er a beluu er a Oikull. Me a le uaisei, aki mesubed e olengit er kemiu el rokui el chedemam el mei me dengesuir a ta er kid er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me a le uaisei, a Ngaraard aki mesubed er a Mad er a Ngesmos Makario Watchi, Dirrengerkelau Veronica Pind Sengebau, Dana Osima, Dirrengerchau Victoria Kanai, Dirraulimang Francisca Blailes, e olengit el mo subed er a rengelekiu me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Ngkeklau aki mesubed er a rengelekel a Iosteru Sungino, er a Karen Mira, Hilaria Sungino me a rebebil er kemiu, Ucherbelau Greg Ngirailemesang, Sumech Obdulia Malsol, Rebuuch Celestino Malsol, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Misao Subris, er a Theodosia Kuartei, Koel Dulei Subris, Laura Mangham, Ruth Subris Meluat, Mitsuhide Subris, me a Wilson Subris, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Deltang, er a Dirrengermedengir Tomasa Rechesengel me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a Dirrekesulang Naomi Bukurrou Ueki, me a Dirraibungelchang Doris Mad, e olengit el mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kloulubak Francisco Sungino, er a Ernest Sungino, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dekaingeseu. A Ngiwal aki mesubed er kau el Uong Eliot Udui, Uodelchad Modesta Ngirasuei, Uodelchad er a Ngelau Celine Ito, Dominina Ngiraibai, Dominino Ngiraibai, Ellen Ngiraibai, e olengit el mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau e olengit er kau el Annabeli Alfonso, el mei a rengelekem, er a Oderai Eledui, Saruang Eledui, me a Derek Alfonso, me lengesukemam. A Melekeok aki mesubed er kau el Dirraudes Tani Ngirmang, e olengit er kau el Reklai Rafael Bao Ngirmang, me le mei a rengelekem er a Gina, me a Ngitechob, me a Tricia, me lengesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Julita Tellei, Frutoso Toto Tellei, Kemedaol Ben Tellei, Rechetaoch Franz Tellei, Rechebtang Trebkul Tellei, Dirraingas Makaria Tellei, me a Oukerdeu, e Ngiratudong Doctor Patrick Tellei, me a rengelekel a Philip Bismarck, er a Johanna Bismarck Moses, me a rengelekel er a Patrick Sanchez Moses, Epimachus Moses, Hayes Moses, me a Joyce Moses, e olengit me mei me dekaingeseu. Ngersuul, aki mesubed er kau el Dil Rechetuker Mioko Rodas, Dilbid, e Dirraidung Sandy Toribiong, me a Ralph Moses, me a Melissa Moses, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dekaingeseu. A Oikull, aki mesubed er kau el Dirraurak Melins Sato me a rengelekem. Aki dirrek el mesubed er kau el Chederdei Crispin Termeteet, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker, Dil Olikong Keki Udui, e olengit el mo subed er a rengalek er a Ngiraukeuid, me a Lesai, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar, aki mesubed er kau el Uodelchad er a Ngerurior, Kubari Ngiraikelau, rengelekel a Singeo Teong, er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Singeo, Toyoko Singeo, me a Ebil Risong Iuong Beches, e olengit el mo olturk er a delam e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Adelbai Rurior Rengulbai Ngirdimau, me a Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel, Tmeuang Rengulbai, Techur Rengulbai, Johannes Rengulbai, Remurang Rengulbai, e olengit el mo subed a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kerengel Tesei, er a Paulus Tesei, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed e olengit er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a rebebil er ngii, me kim kaingeseu. A Ngetkib aki mesubed er kau el Remengesau Dave Orrukem, Rulibek Mark Orrukem, Uodelchad er a Bkul, Janice Ngiratkakl Butler, e olengit me mei me dekaingeseu. A Ngardmau aki mesubed er kau el Besi Iyar Rechucher, e olengit el mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Ngeremlengui a Ubai Matthew Rudimch a mesubed er kau el Bedul Baurino Oingerang, Margaret Renguul, me a rengelekel a Haim Ngiramos, er a Christiana Asanuma me a rengelekel a Antonio Ngiramos, er a Maggie Antonio, me a rebebil er kemiu, e olengit el mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Ngatpang aki mesubed er kau el Siles Ngiraremiang, me a Tanchi Ngiraremiang, e olengit me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A Imeliik a Ubai Matthew Rudimch a mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana Umetaro, er a kebliil er a Ngermedengir, e olengit el mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ileakl el sbedel a Ubai Matthew Rudimch a mo er kau el Dilubai Edna Raymond, e olengit el mo subed er a remle ngelekel a mle Ubai Techur, er a Ngiraseuong Techur, me a rengelekel a Kelbil Siegfried, er a Williams Armidal, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dekaingeseu. A Ubai Matthew Rudimch a dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ubai Oiterong Temerad, er a Dil Erbai Omecherol Simer, Ebil Chebas Batildes Olaol, me a Chebas Paul Ueki, e olengit me mkasbesubed el ochad e mei me mngesukemam. A Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai, me a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, a mo er a Uchelkeiukl er a Imeliik e mesubed er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor aki mesubed er kau el Judy Eledui Abalos, Dennis Eledui me a rebebil er kemiu me a rengelekiu, Evelyn Yano Kosiba me a rebebil er kau, Taylor Watanabe me a Elizabeth Watanabe me a rebebil er kau, Janet Iyar me a Fabian Iyar me a rebebil er kemiu, Feliciano Watanabe, April Watanabe me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Olikong Jacinto Asanuma, Joe Tetuk Asanuma me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilubai, er a Faustina Meiar, er a Omes Meiar, me a Ikan Meiar, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Antonia Max Reed, me a Dalia Max Katosang, me a Liana Max Eungel, e olengit me msbedeterir a rengelekel a Lorenza Max, er a Levelin, me a rebebil er ngii, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Madrabeluu Satoru Adachi, Diraidung Sandy Toribiong, Lela Adachi, Momoyo Adachi Rimirch, me mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Eangel Ringang, er a Dirraibeluu Natalie Anastasio, Leola Rechebei, me a Ledui Omelau, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Elias Ingereklii, me a Salvador Ingereklii, e olengit me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hanako Ngiraibuuch, er a Uchelbil Hilaria Ngiraibuuch Ichiro, me a Masako Ngiraibuuch Sadang, me a rengelekel a Toribiong Medemdemk, er a Chungi Isao, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Esuroi Obichang, er a Marciana Obichang, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Inglor, er a Grace Ai Nobuo, me a Lourdes Ai Antonio, me a rengelekel a mle Uchelbil Yukiko Inglong, er a Una Richard, me a rengelekel a Hisae Obichang Brel, er a Clint Obichang, me a Ruluked Brel, me a rengelekel a Imengel, er a Dirrasichimelei Omkatel Teruo, me a rengelekel, e olengit me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Umedib Kinsiano Obichang, er a Losi Obichang Kinsiano, me a Keremius Kinsiano, me a rebebil er tir. A ileakl el sbedel a Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Ubai Matthew Rudimch, a mo er a rengelekel a Olkek, er a Ngiraibuuch Paul Reklai, me a Ngirolsuchel Sirino Melil, e olengit el mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Miriam Rudimch Chin, e olengit er kau el mosubed er a rengelekel a Isidoro Rudimch, er a Ivan Rudimch, Senator Mark Rudimch, Shirley Rudimch, Dean Rudimch, Governor Eyos Rudimch, Dirrengerengas Eunice Oilouch, me a Evelyn Rudimch, me a rengelekel a Alicia Bruno, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedel a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Adelbai Rureor Bernard Ngiraibai, a mo er a Dirrakerkur Nona Adelbai Lui, e olengit er kau me mei kau me a rengelekem me dekaingeseu er tia el chelebuul. E ak kmal ileakl el ongtil a Obechad Yosiyuki Sungino, a mo er kau el chuodel chad er a Urebau Ines Santos, e olengit er kau me le mei a rengelekem er a Lucia Santos me a Luisa Santos, me lengesukemam er tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er kau el Obirir Julita Belibei, Dilsmau Anne Marie Sambal, me a Ponsiana Sambal, me a Itpik James Ngirachedeng, e olengit el mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Ngeaur, aki mesubed er kau el Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, me a Severio Joseph, me a rengelekel a mle Ucherbelau Masao Gulibert, er a Ulengchong Mario Gulibert, Regina Piong Gulibert, me a rebebil er kemiu, e olengit el mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngak el Kubari Ngiraikelau a mesubed er a Erika Emmanuel er a Ngerchelong, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a udelek er a Koreti. Kom kmal mesaul e dongetmokl er kid el kirel sel sils, e a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, ngii di dekelatk el okiu a nglunguuch. Signed, Ngiraitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia kedeb el subed el ouchais er a memorial service er a Kailang Asanuma el mo er ngii er a Island Paradise er a Sebadong el February 7, 2026, er a 12 PM el mo 4 PM. Ng oeak tia el subed e aki mengemedaol er a rokui el sechelil el kaodengei me a rechad er a mle urerel me a rekuk di mle kaodengei el oeak a bltikerreng el mei me dechelim er tia el sils. Kom kmal mesulang. Me tia subed el oltobed er ngii a Bisiu er Kanai me a Andrew Siro el mo er a dekauchad el chad el kmo me bo dekldibel e dedebedebekii a ta er kid er a Kailang Asanuma el mlo soiseb er a kerreor e dibus er a delongeled. Dirrek el bo lsebeched el kaingeseu el obengterir a rengelekel el kirel a sesei el belsel. Me a kldibel a mo memorial me a celebration er a klengar er ngika el ta er kid el mo er ngii er a Island Paradise Hotel er a February 7, 2026, er a 12 PM el mo 5 PM. Me a bo lsebechem e moutekangel el mei me dechelim er tia el sils. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Uead el Dilchur Jones, Omtilou Ngeltengat, Lazarus Madraisau Smand, me a Columbus Edeboi. Ngerchelong a ki mesubed er a Rechirei er a Ingos el Dwight Ngirchemat, Imecheuang Skilang Ultirakl, Philip Haruo, Sau Besebes, me a Adelbai er a Kaiong Yohei Merur. A Choll a ki mesubed er a Ikreked er a Imedul Joban Isaac, Olabeluu Miwata Alidechedong, Kai Trirou, me a Samson Sokau. Ngebuked a ki mesubed er a Ngikiul Matias, Hermine Rechesengel, James Sokau, Donesia Belaluk, Olkeriil Kloulubak, Justino Maet, Pristina Maet, Markup Melelem, me a Dieter Olkeriil. Chelab a ki mesubed er a Uraki Sokau, Donesio Besebes, Jan Sokau, Johnson Saikemal, Ebil Sabet Saikemal, me a Merisis Belaluk. Ulimak a ki mesubed er a Ngirairung Isaac Soaladaob, Delegate Gibson Kanai, Techur Kasu Siro, Francis Elkang, Harvey Tkel, Matthews Ngirablos, me a Jacob Ngirablos, Michael Andrew, Marlon Andrew, Lydia Ngirablos, Emily Tkel, me a Michelle Harson Bai. Keklau a ki mesubed er a Jacinto Rirou Isaac, me a Jesus Omisong. Melekeok a ki mesubed er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngiwal a ki mesubed er a Secharkebur Dennis Mad, Ilachebsis Kerngel Techur, Ngkeruker H. Yaoch, Johebed Mesubed, Noel Ignacio. Ngchesar a ki mesubed er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Dirrebis Madrai Kotaro. Airai a ki mesubed er a Rosania Ongrung, Goretti James, Miriam Secharraimul, Frida Shea, Thomas Rechesengel, Omebael Basilius, Diriou Lidid Rechelluul, Dilbuil Kanai, Dilsils Kanai, Rueram Aingirkiklang, Salazar Joseph, Jersey Iyar, Gibson Tuai, Ralph Kanai, me a Reynald Kanai. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiraklang Chiang Skebong, Julia France, me a Rechesengel Iechad. Ngatpang me a Ibobang a ki mesubed er a Rosang Osilek, Telechingel Tengat me a Eol Sisior. Ngerbodel a ki mesubed er a Ikedel Shalom Etpison, Oreor a ki mesubed er a Fermina Saiske, Inaria Sokau, Simako Madraisau, Obengdang Beches, Ngeriam Madraisau, Emerita Kerradel, Florencia Arremeliik, Kuie Belelai, Evangeline Ngiramat, Rebecca Asanuma, Deborah Arnangata, Emiliana Melelm, Naemi Melelm, Jorena Asanuma, Marcy Andrew, Betik Sano Yalap, Lovelyn Siro, Mary A. Nabeama, Marcela Derong, Mareng Arbedul, Eleanor Rafael, Valentin Osiik, Aaron Chloe, Eunice M. Katosang, Marchi Meltel, Asun Ucherbelau, Caleb Ongrung, Roman Ongrung, Eduel Ongrung, Edmund Ongrung, Edwin Ongrung, Meltel Ngeltengat, Ismael Imetengel, Alex Meltel, Jack Meltel, Casey Siro, Swingly Siro, Alson Siro, Jani Sokau, Joshua Sokau, Kirk Anderson, Allen Anderson, Bradford Blaluk, Aaron Benhart, Esebei Kanai, me a Bailey Eberdong. A bo lsebechemiu e mei me dechelim e desa ngka el ta er kid er tia el ulebongel el chelsengul. Betok a chelsang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, aki olengit me dedekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang. Sain, Andrew Siro, me a Bisiur Kanai. Tia osisiu el subed el oltobed er ngii a Ngirarois Francis Kip, Roa Gabriel Adelbai, Esebei el Kemei Tobias Kuad, er a memorial service er a Kailang Asanuma, el mo terkekl el mo er ngii er a Sarudei el February 7, 2026, er a Island Paradise Hotel. Lomuchel er a 12 el mo 4 el klok, 12 PM to 4 PM. Me a le uaisei e kim subed er a rechedemam el beldukl er a ngklir er eou, me ng ngar er ngii a rengelekel a Belaluk Ngiratiou er a Koreti, mosubed er a rengelekel a Moses, rengelekel a Idip Ngiratiou, rengelekel a Saikemal Ngiratiou, rengelekel a Rikel Temarsel, rengelekel a Meli Temael, rengelekel a Sinsak Kib er a Delegate Timothy Sinsak, mosubed er a rebebil er kemiu, rengelekel a Mechelin Sengched, rengelekel a Idechong Hilbert, Ruth Arar Raiholt Ngiratiou, me a Esebei er a Kedung Edwin Chokai, Ochob er a Helb Eselrak, me a rengelekem, me a rengelekel a Kuchad. Kasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ngirabedel Melbert Metuchel me a Ngirakerkur, mosubed er a Dirrakerkur Nona Lui, Dirrechuldak Ochob Ngiraked, Iaderchemai Eliaiob me a Uchelbil er a Kumer el Sena Azuma, Teres Salvador, Marita Salvador Kikuo, mosubed er a rebebil er kemiu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a klou a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Ngirarois Francis Kip. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Ngirairung e dirrek el Ngirongor Isak Soaladaob, me a Rechelbang Joas Wasisang, me a Idip Pitlaol el kirel a memorial er a Kailang Asanuma, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a February 7, 2026. Me aki mesubed er a rechedemam, me aki mkaukebliil er a Babeldaob, me a Eouldaob, me a remededaes el mei me ki mkaingeseu er tia el mo ulebongel sils er ngka el ta er kid er a Kailang Asanuma. Tokubets el subed a mo er a rokui el ngalek er a kebliil er a Irung, me a Irei, me a Itbang, me le mei me ki mkaingeseu er tia el sils. Aki dirrek el mesubed er a Ngirachau Bisiur Kanai, mosubed er a rengalek er a Ngerchau, e mei me dekaingeseu er tia el sils. Sain, Rechelbang Joas Wasisang. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Rechetau Albert Ngirmekur, Adelbai er a Merab Felix Okabe, a Rurang Sakai Ngirokebai, me a Orruk Medemk. El mesubed er tia el memorial service er a Kailang Asanuma, el mo er ngii er a Sebadong el February 7, 2026, er a Island Paradise Hotel, lomuchel er a 12 el mo 4 el klok er a tia el sils, 12 to 4 PM. Aki dirrek el olengit e mesubed er kemiu el rebek el chedemam el ngar er a bek el beluu, el kmo ng dirrek el ngar er ngii a sesei el belsel ngka el ta er kid, me mei me dekaingeseu er tia el sils er ngii. Me aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu, me ng Keklau me a Ngaraard e ng Sbedel a Jesus Ngirailemesang, Ucherbelau Kerek Ngirailemesang, Rebuuch Celestino Malsol, Thomas Archesengel, me a Paulina Takeo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel Obak er a Kelau, mkasbesubed me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils. Ngebuked me a Ngaraard e ng Sbedel a Veronica Arbedul, Mlechei Naura Hideos, me a Lorit Justino, mkasbesubed me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el sbedek ngak el Rechetau Albert Ngirmekur a olengit er kau el Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils. A Ulimang me a Ngaraard e ng Sbedel a rengelekel a Ikrebai Bitelaol, me a rengelekel Olngellel Ngiratong, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er sel sils. Ngardmau, aki mesubed er kemiu el rengelekel a Blaios Kemaitelong, rengelekel a Ngirokebai Ubedei, rengelekel a Dilmairong Sakasiro, me a rengelekel a Dirrubong Ngirmekur, mkasbesubed a rebebil er kid e mei me dekaingeseu er tia el sils. A Rebedul er a Ked Renguul Masahiro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils. Aki dirrek el mesubed er kemiu a rengelekel a Eremeldil Renguul, er a Remurang Renguul, me a Ngirakesau Renguul, mkasbesubed me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Osisiu el sbedam a mei er kemiu a rengelekel a Merereong Ngiraikelau, er a Wilhelm Ngiraikelau, Adelbai Jan Ngiraikelau, me a Kinsiro Klou Lubak, mkasbesubed a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el sbedek ngak el Rechetau Albert Ngirmekur a mei er kemiu a rengalek er a Chermall, el Tmodrang Johannes Ding, rengelekel a Kiaril Akiko Sugiyama, rengelekel a Tosie Kilderman, me a rengelekel a Otong Tengeluk er a Kioko Tengeluk, me a ngelekel a Delengabeang Aderkeroi er a Tkelkang me a rebebil er kemiu, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el ileakl el sbedek ngak el Rechetau Albert Ngirmekur a mo er a rengelekel a Ngetuai Aderkeroi, er a Korang Fisher, me a rengelekem er a Renguul a Kodep, Iuasengong Fisher, me a Heather Fisher. Ak dirrek el mesubed er kemiu a rengelekel a Dengelei Belau, er a Kambes Kesolei, me a Dirraklei Rikrik, mkasbesubed me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngchesar, aki olengit er a rengelekel a mle Rdebang el Ngirkelau, er a Ruluked Marcelo Ngirkelau, rengelekel a Tmoisang er a Chabimai, me a rebebil er kemiu, mkasbesubed a rengalek, e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngirutelchii Emi Uomad, Wilson Ongos, ngelekel Obilio er a Oliva Louch, me a rengelekel a Ngiralulk er a Siles Ngiralulk, mkasbesubed me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el sils. Melekeok e ng sbadel a rengelekel a Imadoiu er a Belkuul, me kau el Dirramid Erena Sebalt, mkasbesubed me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el sils. Oreor e ng sbadel a rengelekel a Taro Matsuda, rengelekel a Tkel, rengelekel a Simeon Adeluchel, rengelekel a Uro, me a Batildes Pedro me a rengelekem, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el sils. A ileakl el sbedek ngak er a Chetau Albert Ngirmekur me a Adelbai er a Merab Felix Okabe, a mesubed er kau el Sechelong San Osbal, Dilsechelong Gloria Worswick, me a Fidencia Tangelbad. Mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el sils. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak Rusong Teruo Siokai, me a Uodelchad Harumi Inao, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e mngesukemam er tia el sils. Ak dirrek el mesubed er kau el Moses Sintaro, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. A le uaisei e aki kmal olengit er kemiu a rokui el mla medung a ngkliu, el dekauchad me a remlo diak el medung a ngklir el oeak tia el subed, mkasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim el mesa tia el sils er ngka el ta er kid er a Kailang Asanuma. Ng oeak tia el sbedam e aki kmal mengemedaol er a rokui el sechelil, le kaodengei, me a rechad er a mle urerel, me a rekuk di ble le kaodengei el oeak a bltikerreng, me mei me dechelim er tia el memorial service er a Kailang Asanuma. A Dios di leblechoel el omekrael el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain er a Chetau Albert Ngirmekur. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Sbedel a kodellel a Antonio Lekeok. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Chederdei Crispin Termeteet, Adelbai Uchelsung Ngirametuker, Ichad er Odelomel Risao Bausoch, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Tellames, Rechelul Keringang Metes, Ngiramerkos Domin Ngiraibai, Rechiriu Rechekemur Ililau, Diratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi, Dilolikong Keki Asanuma Udui, Dilkokok Rufina Tatingal, me a Dilbeluu Rosania Iyar, el mo er a rokui el chad me a rengalek er a kebliil er a Ngetchemadech me a Ngermelkii, el kmo a ngelekel a ta er kid er a Antonio Lekeok, el ngelekel a Lekeok me a Ingerekl, a mla mo smecher er a Ngebard, e a bedengel a mei er a February 4, 2026, e mo er a morgue, e mo mengemeldiil er a February 5, 2026, er a Ngchesar er a blai er a Itedechedubech. Me a le uaisei e aki olengit e mesubed er a rokui el chedad el ngar er aika el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Antonio Lekeok. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Iyar Ngiraibai, er a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai, me a Dominina Ngiraibai, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmiku Katarina Tellames Katosang, er a Mario me a Salvadora Katosang, me a Dul Katosang, me a rebebil er kemiu. Irrai, aki mesubed er a rengelekel a mle Rdechor Ngotel Merei, er a Olikong Williander Ngotel, me a Linda Ngotel, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung Ngirametuker, Rdialul Nixon Ngirametuker, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Mengekong Merei, er a Hana me a Elsie, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Osial Merei, er a Wina me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiramelkei, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a Remengesau David Orrukem, Uodelchad er a Melong Vicky Ngiratkakl Kanai, me a Uodelchad er a Bukl Janice Remengesau, Rulibek Mark Orrukem, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Chederdei Kilian Johannes, er a Techur Johannes, me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elbaed Tesei, rengelekel a mle Madrabeluu Juneo Tesei, er a Hana me a Paulis, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Dilobechad Romana Ngiralmuut, me a rebebil er kau. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obechad Niro Barau, er a Ochob Iekar, me a Jakwini, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tkut Telmetang, er a mle Dilibab Rumi Telmetang, er a Dilibab Ngederong Marino, me mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, er a Iechur Ngiroimei, me a Delegate Stephanie Ngiroimei, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Ngerbol, er a Doseb, me a Renguul, me a Medelmang, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Metes, er a Rechelul Keringang Metes, Bekeldil er a Kleuang, Kikuie Metes Ngirngesang, Dilbuked Skang, me a rebebil er kemiu, me mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel Olkeriil er a Obechad Kelaulbai me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngetibuchel Ililau Bausoch, me a Recheiriu Rechekemur Ililau, me a Teresa Ililau, Omisara Ngiraked, me a Alfred Ililau, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Chederdei Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechad er Odelomel er Irei Bausoch, er a Iechad er Odelomel Risao Bausoch, Ricardo Bausoch, me a Arsenia er Irei, me a Techerur Richard er Irei, Rinsang er Irei, me a Apo er Irei, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Ngermelkii, er a Uodelchad er Melkii Rena Iluches, me mosubed er a rechad me a rengalek er a kebliil er kid er a Ngermelkii, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a mle Chederdei Iyar Talblok, rengelekel a Ambai Iyar, er a Ngirngerebkoi Roman Iyar, me a Tony Besong, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remerang Bodei Iyar, er a Elmer me a Sabet Iyar, Estela Nakata me a Evelyn Iyar Tkel me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Telchii Iyar, er a Dilbeluu Rosania Iyar, Damiana Iyar, me a Mesengei Diaz, me a Bailey Urbano, Burton Basio, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er Melkii Dirrakelsong Talblok, er a Orit Chereng, er a Nana me a Oleb, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Miotel, er a Christiana Maik, me a Dilkokok Rufina Tatingal, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Madrakokok Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, Fabiana Koichi, Loloi Koichi, me a Bedasto Koichi, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel Ongwikl er a En Maik, me a rebebil er kau. Rengelekel a Rechelluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Baulechong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiramulei, er a Mary Aguon me a En, me a Kedei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirailengelang, er a Betkii Kalista Ngirkelau Baiei, er a Kemai Ngirkelau, me a Teongel Ngirkelau, Olikong Delboi Baiei, me a rengelekel er a Rekil Baiei, me a Keki Baiei, Antonia Baiei Newton, me a rengelekel, me a Ongeluluul Ilengelang, me a rengelekel, Dudul Baiei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi Ngirdengoll, Jan Ngirdengoll, me a Vicky Ngirdengoll Moses, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nina Masaichi, er a Keturang Greta Titerngel, Dave Masaichi, me a Steve Masaichi, Sylvester Titerngel, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Eriu Augustin Baiei, er a Dedi Troli, me a rengelekel er a Christy Troli, Jan Troli, me a Eileen Troli Kemesong, Pia Augustin, me a ngelekel er a Alison, Elizabeth Augustin, me a Amador Augustin, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a rengelekel er a Mei Taima, me a Doctor Bebeu Taima, Maria Melaitau, me a rengelekel er a Omtilou, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dolorosa Termeteet, er a Bradley Kumangai, me a Wina Kumangai, me a rebebil er kemiu. Mary Termeteet me a rengelekel, me a Viola Termeteet me a rengelekel, me a Christy Termeteet, me a Arbechang Francis Termeteet me a rengelekel, me a Tiko Termeteet. Rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, Kostang Guerrero, Nap Guerrero, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Romana Baiei, er a Elsie me a rengelekel, me a Carmen Etumai me a rengelekel, Fidelia Etumai me a rengelekel, Rena Johannes me a rengelekel, me a Deidri Bosil, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Chederdei Bena Sasao, er a Sayuri, me a Vicendra, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Hunako Delong Santos, er a Ubi, Mary, Kadwin me a Uras. Rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severio me a Melissa Joseph. Rengelekel a mle Rechiungl Salvador Tellames, rengelekel a Diraklei Tellames Troli, er a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Tiana Borja, Leitor Devon Andreas, Leitor Mary Nabeyama, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Barbarang Tellames, er a Ngircheteet Norbert Yano, me a Roman Yano, Migu Grace Yano, Leitor Kionori Tellames, me a Inglor Tellames, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Toru Tellames, er a Linda Tellames, me mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Elis Tellames, er a Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, me a Rechelluul Tarkong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Kliu Techur Olkeriil, er a Melik Siska Tkel, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Martha Techur, er a Yuria Techur, me a rengelekem me a rebebil er kau. Me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, e Ebil er a Iungel Maria Asanuma, er a Tmur Kumangai, Elizabeth Asanuma Meek, Haines Asanuma, Tasemai Asanuma, Joe Asanuma, me a Remerang Santi Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar er a Meyuns, er a Uchel Mesubed Saka, Ben Iskawa, me a Uchelbil Ilek Iskawa, Martha Iskawa, me a Janita Keldung, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el omengudel el udoud. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamakong, er a Koseba, me a Juana, me a Ngeboi Ilab, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mesubed er a Iblai Simpson, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Isida Tamakong, er a Kiomi Isida, me a Berimun Okabe, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Akemi Akiwo, er a Leitor Jennifer Akiwo, me a Hubert Akiwo, me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isao Tamakong, er a Lori me a Ray Isao, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Espangel Esebei Arbedul, er a Ltelatk me a Derengchar, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Berly Madris, me a rebebil er kau. Rengelekel a Kangich Madris, er a Lorenza Ise, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Singeru Techur, rengelekel a Mesiou Renguul, er a Faustina Renguul, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Ungil Besul Sadau, er a Johaina Sadau, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil. Me aki mesubed er a Iderrech J. Okada, me a Obirir Julita Belibei, me mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sairong, er a Kaleb me a Julie, me mosubed er a rengalek me a rechad el rokui, e mei me dechelim er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Miokang Takeo Teuai, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Brereng Kiota, me ak mesubed er kau, er Dialul Alons Kiota, e olengit me mosubed er a rechad me a rengalek, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid. Signed, Aderdei Crispin Termeteet, Dilolikong Keki A. Udui. Subed er a kemeldilel a Anthony Tony Lekeok. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirakebou Andres Madraisau, Ngirailals Sixtus Pelloi, Kesual Florencio Adelbai, Ngirbabul Kevin Pelloi, el mesubed er a kodellel me a kemeldilel a Anthony Tony Lekeok, el ngii a ngelekel a Ingerekl me a Lekeok, e mlo smecher er a January 6, 2026, er a beluu er a Merikel. A bedengel a mla mo terrekokl el mei er Belau er a February 4th, 2026. E a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a February 5th, el ngii a ongeua el ureor. A bedengel a mo tuobed er a morgue er sel tutau er a 7:30, e mo er a ikelesia er a Katolik er a Sacred Heart Church, e mo merek a misang, e ng mo er a blai er a Itedecheduch er a Ngchesar, e mengemeldiil el mo ieta a sils e mochu er a ked. Me aki mesubed er a rokui el chedemam er a bek el beluu, mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Uorchetei Matias Erbai, me a Uodelchad er a Mengellang Lydia Allechel, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Rubak el Rubasech Emmanuel Maldangesang, mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er kau el mechas el Reiko Uehara, me mosubed er a rengelekel a mle Erdelchesong Tadao Ngotel, me a rebek el ngalek e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Murphy Wasisang, me mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. E a ileakl e tokubets el sbedam a mei er kau el Iechad er a Mechuang Skilang Ultirakl, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er kau el Maderangebuked Tommy Irmengesau Junior, me a Mlechei, me mosubed er a rebek el chedad er a blai er a Tublai e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Maderangesmos Makario Watsi, me a mechas el Naura Hideos, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim. Ulimang, aki mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er Otong Nana Ongalibang, me mosubed er a rechedad er a blai er a Otong e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Franz Pelloi, er a Justa Pelloi, Lorenza Olkeriil, me a Korei Pelloi Caesarson, er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Elfriede Franz Mongami, me molturk er a delad er a Julia Franz, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki tokubets el mesubed er kau el Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, Ngiratrolii Lenser Basilius, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a Rechetaoch George Rechucher, me a Diliikl Rebecca S. Ngirmechaet, me mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechachelim. E a ileakl el sbedam a mei er kau el Imetuker David Taro, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Dingelius Albert Jacinto, Dirradelbochel Tekla Koded, me mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ngiramimai Hidencio Kintaro, Kemedaol Ben Tellei, Madrangchar Dennis Jacinto, Ngetibuchel Uchel Mekreos, Lee Brobesong, Governor Genaro Pelloi, Olikong Frutoso Tellei, Iuch Toribiong Mekreos, Franz Tellei, Brian Eungel, Rechebtang Trebkul Tellei, Clifton Boisek, me a Ongetiu Lebilau Sebalt. Dirrek el sbadel a Julita Tellei, Diraingas Makaria Tellei, Elspeth Sebalt, Esther Sebalt, Ngerbai Boisek, Joy Obrang Antonio, me a Kimberly Kintaro, Paul Sebalt, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim. Aki dirrek el tokubets el mesubed er a rengelekel a Dirrakombalii Oribech Joseph, er a Madraiou Colin Joseph, me a Ochedam er a Sayuri Isechal, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a rengalek er a blai er a Ngermetecherang, me ng ngar er ngii a Rochekeang Ephraim Polycarp, Usakl Zacharias Siangeldeb, Vitalis Ruluked, Rekesuk Terence Ruluked, me mosubed er a ruchelliu me a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Sharon Sakuma, Maria B. Akitaya, Kelbid Ikeda, Merlin B. Rideb, Laura Kintaro, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal tokubets el mesubed er kau el Mechas Ngesik Risong Saito, Ebil Veronica Masayos, me mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Demei Temol, Raulang Temol, me a John Mark Olkeriil, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Junior Rikrik, me a Ochelem er a Neil Rikrik, mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a chuodel chad er a Kebou, Ilong Marsil, Nicholas Ngirkelau, Governor Duane Hideo, Jabi Mai, Ngirakelsong Adelbai, Sally Siskind, me a Sandora Mai, Alice Sabang, Diramechei Esther Rechelluul, Ertung Elisa O. Watanabe, Evelyn Adelbai, Natalie Adelbai, me a Siang Ngerkelau, me mosubed er a rechedad el rokui er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Direbis Madrei Skang Kotaro, me mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a ileakl e kmal tokubets el sbedek, ngak el Ngirakebou Andres Madraisau, a mei er kau el Rdebechang el Verano Ngirkelau, me a Ngesngeseu Romana Anastasio, er a blai er a Ngdusuochel er tia el chelebuul. Ngersuul, aki mesubed er kau el Obak er Mechuu Sidney Mobel, me a Dilrekeuis Marcelina Roduk, me mosubed er a rechedad er a Ngermechuu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Madraskesuk Gabriel Wasisang, Rechebkau Cecilil Eldebechel, me a Melik er a Skesuk Martha Rechelluul, me mosubed er a rechedad er a blai er a Skesuk e mei me dechachelim. Irrai, aki mesubed er kau el Rudel Kensiro Dengokl, me mosubed er a rechedad er a blai er a Tungelel e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el former President Johnson Toribiong, me mosubed er a ruchellem me a rechedad el rokui e mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a Reboraidung Joel Toribiong, Melib Tmetuchl, Renguul Ngirai Tmetuchl, Rechiuang Uchel Tmetuchl, Hermina Orrukem, Irachel Raymond, Tinina Ikesakes, Valerie Ikesakes, Helen Moded, me a Anna Williams, me mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a tokubets e ileakl el sbedak Medam a mer kau el Ngiraked Yukiwo P. Dengokl, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Marcelino Augustin, Ignacio Daniel, Edwin Pelloi, Ricky Rubario, Ongelungel Daniel, Ruluked Daniel, Jamie Daniel, Charlie Simeon, Reginald Augustin, Kuei Pelloi, Claire Pelloi, Alfred Ikesakes, me a Ultirakl Augustin, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Dirradai Remiang Y. D. Skebong, Dirraledes Lucia T. Yano, Miori Daniel, Dirraiechur Miriam K. Saraimul, Antoinette Merur, Rosalita Tadao, Edwina P. Takada, Carla Pelloi, Sariang Rubario, Telau Pelloi, Bolei Pelloi, Marco Simeon, Etebai Raymond, Betty Raymond, Priscilla Augustin, Anne Sengel Land, Dirrengerblunt Deborah Nakata, me mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechelim. Ngeremlengui a ki tokubets el mesubed er kau el Beches er a Ngchemsed el Stephen Malsol, me a Obechad Maireng Malsol, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Deborah S. Techeur, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik a ki mesubed er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, me mosubed er a rechedad er a blai er a Uchelkiukl e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Naomi Ucherengos, e olengit er kau me mosubed er a rengelekel a Odam er a Skeras, me a rengelekel a Skilang, er a Pamela Skilang, me a Beverly Skilang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Kyle Ongesii, me molturk er a delad er a Julia France, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor a ki tokubets el mesubed er kau el Keltnguul er a Chebei Udui, me mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair Gabriela Ngirmang, er a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Dirreprak Elisita Morei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kesolei Rebluud, er a Ongerung Kambes Kesolei, Siles Kesolei, Olbedekall Kesolei, me a Marcela Kesolei, me mkasbesubed el ochad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Oderai Tosie Keldermans, Akiko Sugiyama, Susana Susi Kintaro, Theodora S. Miguel, Carla West, Kyoko Tengeluk, Siska Wataru, Judy Solang, Sarah Lynn Sugiyama, Alvina Tengeluk, Merly Kuartei, Deborah Rengiil, Rebecca Asanuma, Sherilyn Madraisau, Deidre Suei, Morngul Bedor, Lorraine Bandari, Belinda Eungel, Polly Madraisau, Miriam Euatl, Jeren Ngiraikelau, Ebi Lulai Demei, Madeline Tengeluk, Charlene Madraisau, me a Ukong M. Nakamura. Dirrek el sbadel a Oukerdeu Patrick Tellei, Ngirurikl Pedro Kintaro, Oldiais Ngiraikelau, Saturnino Teuid, Sbesungel Masao Bedor, Jason Siki Kesolei, me a Ruchellel Aldrin Tellei, Justin Remoket, Esang Tengeluk, Clarence Sugiyama, Trebkul Bedor, Sisinio Euatl, Esteban Kintaro, Troy Ngiraikelau, Kotra Bedor, Rechirei Adolf, Junior Demei, Omkilumel Pelloi, Ngirailals Pelloi, Junior Isaac, me a Peter Ngiramolau Pelloi, me mosubed er a rechedad el rokui er tia el chelebuul. A ki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Faustina Tmodrang, me a Adelina Blailes, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim. Beliliou a ki mesubed er a rechedemam er a blai er a Ngeskesuk er tia el chelebuul. Kmal ungil beches el rak e kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngirakebou Andres Madraisau. Subed er a kemeldilel a Anthony Tony Lekeok. Tia kmal tokubets e ileakl el subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Erungel Kodep, me a Libro Besong, el mesubed er a rechedal a Delmam er a Ngemius Sambal, er a blai er a Ngeruos er a Ngermelech Melekeok, el kmo a Anthony Tony Lekeok, el ngelekel a Ingerekl Lekeok, a mlo smecher er a beluu er a Merikel er a January 6, 2026, e mla mo terrekokl a bedengel el mei er a Belau er a February 4th, 2026. Kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a February 5th, e mo tuobed a bedengel er a morgue er a 7:30, el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church Catholic, mo merek a misang er ngii, e ng mo er a blai er a Itedecheduch er a Ngchesar, e mengemeldiil el mo ieta sils, e mo churaked el mo medakl el obengkel a delal er a Ingerekl Erungel. Me aki kmal olengit er kemiu, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e dolengit er er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Lee Brobesong. Subed er a kemeldilel a Anthony Tony Lekeok. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirailals Sixtus Belloi, Uchel Mekreos, Ignacio Daniel, me a Uodelchad Ilong Mersil, el mesubed er a kodellel me a kemeldilel a Anthony Tony Lekeok, el ngii a ngelekel a Ingerekl me a Lekeok. Mlo smecher er a beluu er a Merikel er a January 6, 2026, e mla mo terrekokl a bedengel el mei er a Belau er a February 4th, 2026. Kemeldilel ngka el ta er kid a mla mo terrekokl el mo er ngii er a February 5th, el ngii a ongeua el ureor. A bedengel a mo tuobed er a morgue er a 7:30 A.M. el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church, mo merek a misang er ngii e ng mo er a blai er a Itedecheduch er a Ngchesar, e mengemeldiil el mo ieta sils e mochu er a ked. Me aki mesubed er kau el Rdialul Alons Kiota, me a Dil Ilong Herdang, mosubed er a rebek el ngalek er a blai er a Esuroi er tia el chelebuul e mei me dechachelim. Kom kmal mesulang, e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Uodelchad Ilong Marsil. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A presidential push to end the shutdown. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump just posting a pledge to work together in good faith to address the issues that have been raised. But he says another long government shutdown would be pointless and destructive. Right now, there's a partial shutdown while the House considers a Senate deal to fund most of the government through September, but only short-term funding for Homeland Security, as Democrats demand changes in immigration enforcement operations. Originally, the thought here on the Hill was that this was just going to be a quick weekend partial government shutdown that could wrap up at some point today, but that is not going to be the case. It is likely that this is going to go through at least some point tomorrow. Now, the reason why is because House Democrats say they will not help House Republicans use an expedited process to have a vote today on passing this package of government spending bills that were passed by the Senate last week. Fox's Bill Melugin on the Hill. Some House Republicans also pushing back on the Senate deal after the House sent a six-bill package to the Senate that would have avoided the shutdown. Day two of the search for Nancy Guthrie, the 84-year-old mother of Today Show host Savannah Guthrie. Nancy Guthrie, last seen Saturday night around 9:30. The family drops her off at the house. First reported missing the next morning when she didn't show up in church. So the family goes over to the house. They didn't see her. They check the backyard, neighbors. They call 911. Fox's William Lajeunesse. The Pima County Sheriff now says the Arizona home is a crime scene and that Nancy Guthrie, who has limited mobility, did not leave on her own. The home is in northeast Tucson in the foothills of the Catalina Mountains. There's no sidewalks. Streets are very hilly. House about 3,000 square feet. It's worth about $1 million. It's not atypical of the neighborhood in any way. So if you're a burglar or a thief, there's no reason to choose this house over another unless you have a reason. The sheriff says they don't know yet if this is a targeted crime. February off to a good start on Wall Street. The Dow up 515 at the bell. America is listening to Fox News. The U.S. and Iran reportedly set to hold direct nuclear talks this Friday. These conversations will happen in Turkey and are expected to be attended by U.S. Special Envoy Steve Witkoff and Iran's foreign minister. Iranian state media reports only Iran's nuclear program is on the table for discussion, not their growing ballistic missile program or support of proxy groups across the region. Fox's Trey Yingst in Tel Aviv, also getting reports other countries may participate, including Egypt and Saudi Arabia. More U.S. military assets have been arriving in the region as Iran warns against an attack. The days may be numbered for an ancient disease. Guinea worm disease, a painful and debilitating condition caused by an infectious parasite found in parts of Africa and Asia, could be on the verge of eradication. Eliminating the gruesome illness had been an ongoing project of the late President Jimmy Carter, and the Carter Center now says that while in the 1980s it killed millions of people, there were only 10 known cases last year. Fox's Evan Brown. The worm infects people through unclean drinking water and can grow as long as 3 feet inside the human body before eventually leaving through a skin blister. A Netflix hit series has an animated spin-off coming soon. Stranger Things: Tales from 85 drops April 23rd. Netflix sharing a first look with a teaser, which tells a new story with new actors voicing the familiar characters. Something from the Upside Down must have survived last year. Looks like it's mutating. The series follows the main cast as they face a new mysterious threat. The project comes from showrunner Eric Robles and Stranger Things co-creators Matt and Ross Duffer. Lillian Wu, Fox News. Recapping stocks, the Dow gets back over 49K, up more than 500 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.